Jadi dalam video singkat ini saya hanya ingin membahas bersama dengan kamu semua yang menonton video ini berkaitan dengan satu pernyataan media yang sudah dikeluarkan oleh Ashraf Awani pada 19 Mei 2019 berkenaan dengan cadangan yang diberikan kepada kerajaan untuk memperkenalkan satu subjek khusus untuk mengenali agama lain selain agama Islam di peringkat sekolah dan juga universiti. Cadangan ini diberikan ataupun diwujudkan adalah kerana bagi meningkatkan pemahaman dan keharmonian antara penganut pelbagai agama di negara ini. Tambahan lagi, dalam pernyataan media juga menyatakan bahawa Presiden Majlis Belia Malaysia MBM Julfitri Johar berkata subjek pendidikan agama Islam yang sudah diajarkan sejak lama di sekolah adalah sangat baik, cuma ia hanya berfokuskan kepada satu agama saja, iaitu agama Islam, tanpa mengajarkan agama-agama lain. Justru itu hari ini saya akan berkongsi dengan kita semua, membahas bersama dengan kamu semua 3 perkara penting, antaranya itu yaitu keperluan dan kepentingan subjek kenali agama lain ini diperkenalkan di sekolah. Yang kedua adalah kewajaran subjek ini dari aspek pro dan kontra. Dan yang terakhir sekali nanti kita akan sama-sama berbincang berkaitan dengan kesesuaian subjek ini dari segi tahap, yaitu tahap persekolahan, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga universiti, serta sensitivity, polisi dan juga kematangan masyarakat. Melihat sejauh mana subjek kenali agama lain ini diperlukan ataupun apa kepentingannya sebenarnya jika diamalkan ataupun diajarkan di sekolah. Apa yang saya dapat dari kajian saya, yang pertama itu subjek ini boleh mengajarkan ataupun mengajarkan generasi muda terutamanya untuk menghargai perbezaan dan menghormati kepercayaan agama orang lain. Ini kerana dengan subjek mengenali ataupun kenali agama lain ini, ia mampu mengelakkan kita ataupun generasi muda dari perbalahan antara agama dan mengeratkan lagi silaturahim antara sesama walaupun berlainan keyakinan dan agama. Seterusnya, subjek kenali agama lain ini juga sangat membantu dalam menjelaskan lagi kesalahpahaman yang berlaku antara agama ataupun antara penganut agama yang ada di Malaysia terutamanya. Jadi kita semua tahu terdapat segelintir masyarakat yang mungkin juga disebabkan oleh ketidakterbukaan mereka terhadap untuk mengenali agama lain itu, mereka sudah salah faham dengan certain agama itu. Jadi sebab itulah kenapa pentingnya subjek kenali agama lain ini untuk diajarkan di persekolahan ataupun dimasukkan dalam sistem pendidikan di Malaysia ini. Nah, itu dia tadi 2 kepentingan ataupun keperluan yang saya boleh berikan kepada anda semua, kongsikan kepada. Seterusnya kita akan melihat dari kewajaran subjek kenali agama lain dari aspek pro dahulu, okey? Jadi kalau dari aspek pro, saya mengatakan ia sangat wajar kerana dengan adanya subjek kenali agama lain ini diajarkan di sekolah, maka pelajar akan memperoleh ilmu tentang agama lain. Dan ilmu tentang agama lain ini bukan sahaja berkaitan dengan siapa atau apa agama lain itu sembah, tapi ia termasuklah juga sensitiviti agama itu, cara atau etika mereka ketika dalam rumah ibadat mereka sendiri. Nah, saya ambil contoh berkaitan dengan agama lain ini. Sebagai contoh, jika terdapatnya seorang pelajar yang beragama Islam yang mempunyai kawan yang beragama Sikh, nah pasti dia timbul perasaan ataupun persoalan di fikirannya, kenapa pula kawan saya ni memakai turban? Kenapa pula kawan saya yang lelaki ni dia membiarkan rambutnya panjang? Jadi dengan adanya subjek kenali agama lain ini, maka persoalan-persoalan itu dapat dijelaskan dengan terperinci, dengan teliti, agar kawan-kawan yang lain yang bukan beragama asing boleh faham dan mengerti kenapa kawan mereka itu membiarkan rambut mereka panjang. Ini disebabkan oleh khas, yaitu identiti mereka sebagai penganut agama Sikh.
Nah, itu dia tadi kalau kita bercakap berkaitan dengan kewajaran kewajaran subjek ini untuk diperkenalkan dari aspek. Seterusnya kita akan melihat kewajaran subjek kenali agama lain ini dari aspek kontra pula. Jadi, kalau dari aspek kontra, ia memang sangat wajar untuk diperkenalkan karena bagi saya ia untuk mengurang ataupun menangkis atau menghalang fenomena seperti racism dan contoh lain lagi Islamofobia untuk terus mempengaruhi generasi muda kita di Malaysia ini terutamanya. Nah, racism ini bermaksud seseorang itu memperlekehkan ataupun mengejek atau merendahkan bangsa, keturunan, tradisi dan juga warna kulit seseorang. Itu racism berkaitan dengan bangsa. Tapi sekarang ini juga, pada keadaan saat ini juga sudah ada berlakunya racism yang memperlekehkan ataupun merendahkan agama seseorang itu, merendahkan cara pemakaian mereka yang beragama A dan mereka yang beragama B. Mereka merendahkan, mereka mengejek. Itu yang kita perlu elakkan. Begitu juga dengan Islamofobia. Jadi Islamofobia ini adalah golongan ataupun kelompok yang tidak suka ataupun anti kepada mereka yang beragama Islam. Nah, jika subjek kenali agama lain ini diperkenalkan di sekolah-sekolah, perkara seperti ini dapat dielakkan karena dengan adanya agama ini, dengan ajaran ataupun subjek ini diajarkan di sekolah, maka sudah pasti para guru juga akan mengajarkan nilai-nilai murni, nilai-nilai menghormati, menghargai, dan pasti juga mengajarkan bahwa racism dan Islamofobia ini adalah perkara yang patut dielakkan, patut dijauhi. Itu dia tadi. Jadi kita sudah sampai ke perkongsian saya yang terakhir berkaitan dengan kesesuaian subjek kenali agama lain ini untuk diperkenalkan dari melihat dari segi tahap, sensitivity, polisi, dan kematangan masyarakat di Malaysia. Jadi apa yang boleh saya simpulkan ataupun singkatkan, kalau kita melihat dari tahap dan kematangan itu, ia masih boleh diajarkan seawal anak-anak kita ataupun generasi muda, yaitu sekolah rendah. Karena pada tahap mereka di sekolah rendah lah kita sistem pendidikan ataupun para guru di sekolah itu mendedahkan kepada anak-anak ataupun para murid bahwa di Malaysia ini bukan cuma ada satu agama, tapi cuma satu atau dua agama, yaitu Islam dan Kristen, tapi lebih daripada itu ada Buddhis dan sebagainya. Untuk sekolah menengah pula, mereka lebih sesuai didedahkan kepada nilai-nilai murni ataupun apa tindakan yang sepatutnya mereka lakukan apabila berdepan dengan masalah seperti berdepan dengan pengaruh-pengaruh seperti yang saya sebutkan sebentar tadi, seperti Islamofobia, racism. Perlu dedahkan itu kepada anak-anak sekolah menengah karena pada saat itu mereka cepat terikut, cepat terpengaruh. Jadi perlu di-prevent dan dengan cara itu memberitahu apa yang perlu mereka lakukan, tindakan yang sepatutnya mereka lakukan. Nah, bagi pelajar ataupun di tahap universiti, mereka kematangan yang lebih tinggi daripada anak-anak sekolah menengah. Mungkin dari segi assignment ataupun kajian berkaitan dengan agama-agama lain boleh dilakukan kerana dengan adanya assignment seperti itu mereka akan lebih cari tahu berkaitan dengan agama yang tertentu. Nah, itu dia tadi 3 perkara penting yang saya ingin kongsikan kepada Anda semua. Semoga ia bermanfaat dan bagi kesimpulan, apa yang saya mau simpulkan dari video yang saya buat ini, subjek kenali agama lain ini bagi saya memang patut diperkenalkan dan saya sangat sokong jika ia dilakukan di masa hadapan karena ia bukan sahaja karena keperluan, tapi ia sememangnya penting kalau kita lihat dengan keadaan generasi muda yang cepat terpengaruh dan mempunyai banyak sumber. Jadi kalau ada satu platform seperti platform pendidikan ini, subjek seperti ini dan
ilmu-ilmu dan pengetahuan ini disebarkan ataupun diberikan secara formal dan tepat, maka apa yang mereka dapat juga tepat dan mereka tidak salah paham, mereka tidak akan bingung dengan apa yang mereka dengar di luar dan dari apa yang mereka belajar di dalam sekolah. Nah, jadi sebab itulah saya